Pa sigurno, ne znam, ove sezone snova, ne znam šta reći, stvarno evo presretni sam, stvarno zahvalio bih svojim dečkima i svima ovoj lijepoj publici na ovako prekrasnom dočeku, stvarno eto, ovo smo samo sanjali. Pa u životu uvijek imaš neki svoj put, to je tako, stvarno, eto, meni je jako lijepo u Vardaru i sigurno još ovu sljedeću sezonu ću uživati tu, stvarno prestao sam ovdje, jako mi je lijepo i stvarno sve najljepše uspjehe nosimo dalje. Pa naravno da može, mislim da smo ove sezone pokazali da vrijedimo i da sve je moguće, stvarno od početka sezone vjerovali smo ovo što smo napravili zapravo i stvarno dugo godina nam je trebalo zapravo za ovo i na kraju trud se isplatio, stvarno eto, ne znam šta bih rekao, ne mogu pisati svoj osjećaj, stvarno eto, prestao sam.